Sarap. Alam mo ba kung ano yan? Sipon. Sipon yan, no? Tapos kulang. Kulangot! Yung kulangot na balls. Come here. You drink this. Faster. You faster up your seatbelt. Bilis! Ah. Kakain ka ba? Ubusin ko na to. Ubusin na daw niya. Ah! Gusto mo ba? Ayaw na. Kasi sabi mo sipon tsaka ano. Sipon to! Sipon ng bird. Ayaw na niya. Dok ko lang. Kung sipon to, ba't ko iniinom? Ah. Bakit? I love you na lang. I love you. I love you, Ninang. Sabihin mo. Bilis, aray, mainit na. Ouch. Ubusin mo na. Ubusin mo na. Yak! Sipon! Uminom siya na. It's a joke. It's a joke, baby girl. Ang pakarwar matan na. May kanto yan. Lokwain ka lang. May kanto. Come. Ay. Ito, hindi ka na mabiro. Para kang si RJ. Kiss na man. Binagsak niya yung upuan, no?